Aluukkut, maanna tarrisilaarlunga aappaa. Unnukkaluartoq unnummut aallakaatitsilaarniarlunga eqqarsarsimavunga arlallit apeqqutiginikuugamikku mittarfissuarnut inatsimut tunngatillugu, kinguneri susoqarpa ilaalu ilanngullugit. Taamaammat eqqarsarsimavunga sanalaariarlugu, taava takutilaarniarlugu qanoq pisoqarsimanersoq, suut neriorsuutaasimanersoq. Suna tamaviaat tamakkersinnaanngilara kisianni immaqa pingaarnersiulaarnerput taallugu nassuiaammik sanalaarniarlunga. Una liverlunga aallakaatippara kisianni aamma kingusinnerusukkut takusinnaavarsi immiussatut delersinnaavarsi qanorsuaq. Aamma soorunami arlaat kukkunermut nassaassappat tamatigut uanga kannguginngilara kukkusimaguma naqqiinissannut. Aluunnguaq Ilulissaniit Uuli Thorningi pisarnitsitut livemut malinnaaguit, iluartartorujuuvoq soorlu massakkut Uuli Thorningi suminngaanniit malinnaanerluni allappaa. Ataja aamma aloorsivoq, aluunnguaq. Immiussatut isiginnaarukku suli iluaqutaasarpoq, kommentarerukku suminngaanniit malinnaanersutit aamma allat takusinnaaniassavaat. Kisianni uteqattaarnianngilara tusagassiorfitsigut pisimasoq. Siullertut nassuiaateqqinngeqqaalaassavara uanga Facebookinni aallakaatitsivunga, Naleqqap Facebookiani, taavalu Naleqqap YouTubeiani. Sooq taanna pingaarpa? Unnummut takutitsisussaagama skærminga immerlugu PowerPointinni sanaannik. Kingusinnerusukkut nittartakkamut aamma iliumaarpara takusinnaaniassavarsi. Halløj Helene, Rinngorpumiit. Taamaammat uanga Facebookinni mobilerniit malinnaaniaruit imatut taava tassani immaqa mikilaassaaq. Naleqqap Facebookiani sanimut saatissinnaavat taava ersarinnerulaarsinnaalluni. Imaluunniit YouTubeikkut nammineq mobiili sumut sammitikkusukkukku takusinnaassavat. Imaluunniit qarasaasiakkut una isiginnaarsinnaavat, taava YouTubeikkut immaqa ajornannginnerpaajuvoq, skærmi tamaat ulikkaartillugu, immaqa fjernsynikkut qanoq oqassuunga, nuisatillugu. Taava aallartinnginninni taanna nassuiaatigereerlugu, aamma erseqqissaassutiginnissavara, uani kisitsisit isertuussat takunikuusakka atunngilakka. Uani nammineq nalunaarutigisaat tassa suminngaanneerneq kisitsisit tigunikuusakka ataani allaqqasaqattaassapput suminngaanneerfiit takusinnaaniassavasi saqqummiussama. Kisianni imatut taasinnaavara. Kusassaanerujorujorujussuaq Naalakkersuisuniit, Kalaallit Airportsimiit, immaqa Greenland Airport naluara ullumikkut qanoq imminut taagorniarnersut, akisussaatitsinnginnerujussuarlu uattut tupigisorujorujorujussuuakka. Taamaammallu salluliutiginikuusaat Demokraatit siulittaasuat taamani tapersiigami mittarfissuarnut oqaatigisaa 900 millioninik attartueqqikkaluarmata naamik kusanartorujuuvoq ajunngitsorujuuvoq. Taamanilu nassuiaraluarpara naamik ilumuunngillat oqaatigisatit. Siumut taamatoqqissaaq aamma taamani 18-imi saqqummiimmata. Aamma tassani oqaluttuarigaluarpara sukkutitaa ajornersoq. Soqutigineqanngilaq. Akisussaatitsisoqanngivippoq ullumikkumut killiffik imaannaanngitsorimut. Kisianni ajunngilaq uanga taakku isornartorsiorpallaarnagit takutilaassavara qanoq mittarfissuarnut inatsit ingerlasimanersoq. Una immaqa tamakkiitilaariarlugu imatut uanga uattoqqulaariarlunga. Aa, sorlermita iluarnerussava. Una imaluunniit una. Aperilaarlasi malinnaasut, skærmi tamaat ulikkaartikkusuppisiuk saqqummiussannut imaluunniit uanga anginerussaanga. Assigiinngitsut marluugamik. Aa, pingasut arlaqarput soorunami. Akissutisi immaqa utaqqilaariarluni taava aallartissaanga. Aammaluunniit logoqarami tamarmik uanga aallakaatitsininni taavalu uani saqqummiussanni. Logo marluunerit massakkut soqutigisariaqanngilasi, ikkutiinnarsinnaavakka. Aamma nittartakkamut takusinnaajunnaarparsi una. Qallunaatut allannikuuara, paasissutissat kingulliit amerlanerit qallunaatut skærmi Takulluarusunnat aap torrak una tamakkiitiinnassavara. Taava erseqqissaassutigeqqissavara. Uanga mobilinni skærmi angivallaassanngilaq sanimut nuisagami. Naleqqap Facebookiani sanimut saatissinnaavarsi, taava skærmi tamaat ulikkaarlugu nuissaaq. YouTubekkut sumulluunniit sammitikkusukkussiuk. Okay, torrak ajunngilaq. Taava ajoriinngikkussiuk imatut isikkoqartillugu saqqummiussissaanga. Tassa mittarfissuarni inatsit 2018-imi pilersinneqarpoq. Neriorsuuterpassuit 2018-imi tunniunneqarput. 2021-mi 900 millioninik pisariaqartitseqqipput. Taamanili oqarpugut ajorpoq. 18-imili oqarpugut ajorpoq kisianni ajunngilaq. 2025-mi nalikillisaaneq. Taava uani allaqqavoq 2026-mi tapiissutit, ilumoorlunilu ilumuunngilaq. Aamma 2025-mi tapiissuteqarpoq. Kisianni una pivara tapiissutit pisariaqalernerat massakkut nassuerutigivaat ukiuni arlalippassuarni tassa tapeqartariaqarput Nuuk Ilulissallu. Imminut akilersinnaassuseqanngillat. Taavalu ukiunut 20-nut nalinginnaasumik kisitseriaaseq atoraanni qanoq inississanersoq uani aamma imaattoq eqqartulaassavara. Uani oqariartuut ima ersaritsigisumik taaneqarsinnaanera takutilaarusuppara. Kisitsisit sisamat taanerani ataqatigiinnginnerani ersertitsisuuvoq. 2018-imi ukiunut 25-nut 619 millioninngooq inuiaat kalaallit pissarsiarissapput Kangerlussuaq atorunnaarlugu mittarfittut heliportinngortillugu. 2021-mi 900 millionit pisariaqartitsilerput, tassa una qorsuuvoq, 619 neriorsuut, tassa ajunngitsuuvoq, torrattuuvoq ilaa. Mianersoqqussut siulleq takkuppoq una 2021-mi allaqqatillugu 900 millionit pisariaqartitsilermata, sooq takutikkumaarpara. Taava 2026-mi killiffigut qiviarsinnaavugut, massakkut nalunngilagut finanslovikkut 2029 tungaanut minnerpaamik 95 millioninik tapiissutinik pisartussaapput, neriorsuut 40 millionit sinnilaaginnarlugit pisariaqartitsissasut allaqqagaluartoq. Piviusorlu 2025-mi takutippaat 3 milliardit missaani nalinganut nalikillisaasimasariaqartut. Ataqatigiinnginnikuugami una suliaq tamaat. Naatsumik taallugu kisitseriaasiat 2018-imi taamaallaat naatsorsuutigineqarsinnaavoq, angallanneq, ingerlatsineq, sanaartorneq, aammalu politikkikkut pingaarnersiuinerit tamarmik eqqoqqissaartumik taanna malillugu ingerlappata. Ataasinnguamilluunniit taamaattoqanngilaq ajoraluartumik. Quppernerit 31-pput, taamaammat aatsaat massakkut qupperneq 3-mut pivugut. Arlaannik apeqquteqassagussi, paasinngitsuunngeqassagussi, soorunami aperisinnaavusi kisianni saqqummiiniarsareqqaalaarpunga. Taava pingaartorujorujorujuuvoq una erseqqissassallugu. Mittarfissuarni inatsit tassaavoq angallannermut allannguinermik suliaq. Allannguiniarlutik angallannermik suliaavoq. Sanaartornerit pingasut aap. Kisianni taannaannaannginnami. Nunatsinnut, nunatsinniit, nunattalu iluani angallanneq tamaviaat allanngorniarlugu una pilersaarut. Qulaani allaqqasoq saamiatungaani Kangerlussuaq Atlantikorlugu ikaartaaffimmi aqqusaarfissaniit Nuummut Ilulissanullu nuuttussat toqqaannartussanngorlugu. Narsarsuaq Kujataanut aqqusaarfiujunnaarluni heliportinngornissaq. Tassa aalajangernikuuvoq taanna. Una Kangerlussuaq tikikkumaarpara, ja, tikissinnaavara kisianni sooq taamaakkunnaarnersoq. Ukualu tassa siunertaa tassaagami allanngornissaa nunatta iluani, qanoq oqassuunga, kaaviiaartitanik angalasartunik allannguinissaq. Una apeqqut Pilutaq aperisoq, aappaagu aamma 3 milliardinik amigaartoqqissappata taava aningaasanik immikkut attartoqqassappat. Imaluunniit landskarsimik akilertariaqassavaa akiliisinnaajunaassanngippata. Ataasiaannarlutik taamatut nalikillisaasinnaapput minuseqqinnavianngillat 3 milliardinik. Kisianni 100 millionit missaani qummullu naatsorsuutigereerpaat amigartoortuaannassallutik. Tassa landskarsimit imaluunniit piginnittunit akilertugassanngorlugu inissereerput. Ullumikkut 100 millionertareerpugut mittarfeqarfinnut ingerlatsinissaannut. Taamaattussaanata. Neriorsuutaanikuupput taakku appangaatsiassasut. Taassuma qaavatigut Nuuk Ilulissallu taperneqartariaqarput ukiuni amerlasoorpassuarni siumut. Kisianni tassa una pilersinniagaat Nuuk Ilulissallu aqqusaarlugu taavalu Qaqortoq aqqusaarlugu pissanngippat taava siunertaarutissaaq. Siunertaaq tamaviaat taava qimanneqassaaq aningaasartuutillit amerlanerit pilersinneqarlutik. Isaatitassallu aamma appasinnerulerlutik. Tassa ullumikkut killiffigisaat Kangerlussuaq ammatikkamikku. Ersarittorujorujorujuuvoq. 2018-imi piumasaqaat suuppat? 619 millioninik iluanaassagutta soorunami Nuuk 2200 meteriunissaa Ilulissallu, Qaqortoq 1500 meteri, Kangerlussuaq heliportiussasoq, Narsarsuarlu heliportiussasoq. Taamaammat pisariaqarnikuupput taakkua imminut kaaviiaartissinnaaneq piniarlugu. Nalunngilara allamik qinigaqartut, salluliullu annerpaaq tassa kisitsisinnaanngimmata taamani aamma Demokraatit isumalioramik danskit piginneqataalerpata pisariaaruttut matunissaa. Naamik, uppernarsereerparput taamani aamma oqaatigisarput tassaasoq Kangerlussuaq atorunnaanngippat imminut akilersinnaassuseq tamaviaat piiassaaq neriorsuummiit. Appalaaginnassanngilaq. Aajuna torrattuliaat immaqa taamatut oqaraanni. Massakkut sanaartoraanni Nuuk Ilulissallu pilersinneqarpat Qaqortorlu 619 millioner plussissappat. Aningaasartuutit ukiuni 25-ni 2,3 milliardit, isertitassat 2,9 milliardit. 600 millionit plussit. Tassa plussiuvoq kisianni annertunngitsoq. Taavalu aajukua tunngavigisaat. Aningaasartuutit sipaarutissat imaluunniit iluanaarutissat suminngaanniissapput. Annertunerpaarpaarpaarpaar tassaavoq inuiaqatigiinni kaaviiaartitagut pitsaanerulissapput billetsit akikillissammata. Uterfigissavakka taakkua immikkuullarisattumik taakku qivialaarumaarpakka. Piffissaq sipaagarput annertoorujussuaq aamma piussaaq. Hotelinik pisariaqartitsinnginnerujorujussuaq takkutissaaq. Kujataanut akikinnerujorujussuanngussaaq. Kiffartuussinermi isumaqatigiissutini 258 millioninik sipaaruteqassaagut. Atorunnaarlugit. Ja. Kisianni taama imaappoq. Sanngiiffiat billetsit akikinnerulinngippata. Helikopterinik attartuinissaq millinngippat. Ilaasut naatsorsuutigisaat takkutinngippata. Taava tunngavilersuutigisaat tamarmik ajulersuussapput. Soorlu takusinnaagigut. Piumasaqaatit pingasut tassa taakku tunngavilersuutiginikuusaat ataqatigiinneranut. Arlaalluunniit peerpat ataqatigiikkunnaassaaq. Siulleq angallanneq Kangerlussuaq Narsarsuarlu peerlugu Ilulissat Nuullu atulissapput. Tassa tunngavilersuutiginikuusaat. Tullia aningaasartuutit apparneqassapput. Kangerlussuarut akissaajaataanikuummat nutarterneqartariaqarmat ilaalu ilanngullugit. Aningaasartuutit appasissapput sanaartornerlu akikittoq mittarfinnut marlunnut pingasunut, taamaallaat atulaaginnarlugu tassa ajornartorsiutaarussaaq. Pingajuattullu soorlu kiffartuussinermi isumaqatigiissutit mittarfeqarfinnut aammalu qulimiguulinnut Kujataani soorlu peertussaapput, tunngaviuvoq peernissaat Kujataani. Sipaaruterpassuit taakku tunngaviusussaapput. Taakku pingasut arlaat peerpat 619 million taakku pivisuunngorsinnaanngillat. Taava qiviaraanni VVM-iliortoqarami. Una Nuuk tigulaaginnarpara. Nuummi nalilersuinngilaq kisitsisinik annerusumik, apeqqusersuinngilaq. Nuummi qanoq sunniuteqassanersoq uani eqqartulaannassaaq, Ilulissani aamma VVM-iliorpoq aamma Qaqortumi. Una Nuummi ersarinnerpaaq tigulaaginnarpara. VVM-imi nalilersuipput naasunut, pinngortitamut qanoq sunniuteqassava, angallannermut nipinut, inuiaqatigiinnut qanoq sunniuteqassava. Uniungaatsiarpaat sunniutissaat aamma. Kisianni ajunngilaq. Taanna sanapput. Kisianni suna qivianngilaa? VVM qivianngilaa angalasummi taama amerlatiginngippata. Kangerlussuarmi ingerlaannarpat. Ulluinnarni ingerlatsineq akitsorpat. Kujataani kiffartuussinermi isumaqatigiissutit sipaarfiunngippata. Tamakkorpassuit misissorneqanngillat. Qanoq taava sunniuteqassava una tamakkiisumik. Taava qanoq oqassuunga nuannersuaq nuanniitsuaq tassaagami naatsorsuutigigamikku iluatsilluassasut mittarfissualiorneq. Suli ullumikkumut tusaavarput mittarfissuarni pisortaq aammalu siulersuisuni siulittaasoq tassa torrattorsuusut ukua mittarfissuit. VVM taamaammat torrallataasussaq naatsorsuutigisartik nassuiarpaa. Aningaasarsiornikkut fiaskornissaq naatsorsuutiginngivippaat. Piviusorsiunngivipput. Taava VVM-imi misissunngikkaluarlugu nassueruteqarput. Kisiannili aporfiginagit, soqutiginagit annerusumik. Kisianni atorfilittat takutinniartartariaqaramikkit taakku uanga soraarsissanngilassinga, uanga oqareerpunga, navianaateqartoq. Aporfittullu isigineqarnani. Akikinnerulernissaa naatsorsuutigineqarpoq neriorsuutigineqarnani uani. Suli sukumiisumik saqqummiinatik nunatta iluani qanoq angalasoqartalissava. Tassami Siumukkut tunuartileramik tassanngaannaq aamma Demokraatit Kangerlussuup matunissaanut suna tamaviat tukatsileramikku akisussaaffimmik tigusisinnaannginnamik kingunissaa nalugamikkit. Taavalu Nuup avataaniittut aamma ernumassutigineqarput qanoq sunniuteqassava. Akutsornerussapput taavalu akitsornerunissaat ernumassutigineqarpoq. Kisianni ernumanartortaqarnera. Tassani nuisikkaluaraat ataasinnguamilluunniit uniffigineqanngilaq. Soorlu ernumassutit ajutoortitsisinnaanngitsut naatsorsuutiminnut. 2021-mili siullerpaamik takutippaat hov ajortoqarpoq. Tassani 747,2 millioninik annerusumik Nuummi sanaartornermut tapiissutinik pisariaqartitsileramik. Oqarlugillu aamma kingusinnerusukkut Ilulissat naatsorsuutissaasoq. Kisianni taakkuinnaannginnamik, sanaartorneriinnaannginnami. Aamma ulluinnarni ingerlatsinermut aningaasanik pisariaqartitsileramik. Taavalu saniatigut suarsukujuit. Kisianni suliluunniit ammarnatik naatsorsuutit atorsinnaajunnaalereertut takutippaat taamani. Kisianni taamaakkaluartoq. Tusagassiorfinni oqaatigineqarpoq, torrattuliaappunngooq, imminunngooq akilersinnaassuseqarput. Sooq politikkikkut nassuertoqarsinnaannginnami kukkorujorujussuaannarnatik sianigisaqarfigisimanagit suliatik. 2021-mi CARE Internationalimi 3,9 milliardinik pisariaqartitsillutik inisseriasaarput. Akitsorpoq. Kisianni nalilerneqarpoq Nuuk Ilulissallu suli imminut akilersinnaasorujuupput. Taavalu soliditetimik taaneqartartoq tassa naleqassusaa suliffeqarfiup 50 procent suli qaavaniissasoq. Tassa taanna massakkut nulumut pisoq. Kisianni aamma taassuma nalunaarusiap takutippaa. Nalunaarusiaanngilaq kisianni business case-imik taaginnartigu. Akiitsoqarnerulissapput. Agguarsiat kinguartinneqassapput millillutillu. Atuisut akiliinerulissapput. Periarfissat annikillipput. Kisianni suli torrattuliatut politikkikkut oqaatigalugu. Tassa unneqqarissusaanngilaq uani takutitsinerugaluarpoq kusassaanerujussuaq Taamani aamma siulittaasuusimasoq eqqunngitsumik paasisseeqattaaginnaavinnikuunera savalimmiormiut taanna taavalu aamma naalakkersuisuusoq taamani. Uanga suli eqqaamavara suli qasseriarlunga salluneraartillunga pineqarama politikerinik. Aamma sulisut oqaaseqarnaveersaaginnarlutik, sunngitsuusaaginnarlutik, tassa aningaasartuutinik nutaanik pilersitserujuuginnarput. Kisianni. Taava una takutipallalaarusuppara. Massakkut 2024-mi atuutilinnginnerani 11,75 millioninik pigamik mittarfeqarfiit. Taanna 25-mi 105 millioninik qaffappoq. Taavalu takusinnaavarsi ukua 100 millionit missaaniipput. Tassa mittarfeqarfiit pisariaqartitassaat. Amigartoorfiummatagooq. Aqqalu Hukki aperivoq, Greenland Airport akiliisinnaajunnaarunimi taava. Qanoq pisoqarsinnaava. Tassa taamaammat uanga siunnersuutigaara Inatsisartuni uagut pigilissagipput tamakkiisumik Danmarki anissasut piginnittutut taavalu qularnaveeqqusiisuugami Danmarki akiitsuit tamarmik massakkut akiliinnassavaat, akiitsuit peerlugit uagut piginnittuuliinnassaagut, taava tassanngaanniit uagut landskarsikkut aqulissavarput. Taava pingaarnersiuineq pilissaaq uagutsinnit. Suli Kangerlussuaq ammatiinnassavarput ilaasunut. Qallunaat hoteliutillit Kangerlussuarmi pillugit 100 millionertassaagut ukiumut landskarsimigit. Imaluunniit appassavarput. Tamakkua naliliinerit. Imaanngilaq matorusukkiga. Kisianni naliliinerit takkuttariaqalissapput. Ullumikkutut Danmark piginneqataatillugu Kangerlussuaq ajorsarnerpaanut ilaatinneqarpoq. Uagut piginnittuunnginnatta. Ataatsimoortinnginnamik kaaviiaartitassat. Taamaammat ataatsimut pigilerutsigit, tamarmik ataatsimut imminut napateqatigiillutik pisinnaalissapput. Kisianni aamma uagut taava pingaarnersiulersinnaassaagut. 2018-imi. Tassa taanna tapiissutit naatsorsuutigineqarsimasut ukiumut 60 millioner annerpaamik. 95-imi qaqipallareerput. Suli naammassinngillat taakku tapiissutissat. Kisianni ukiunut 20-nut nalunnginniassagassiuk 481 millioninik ajorteriartippaa, taanna 619-inik plussernissaq ukiunut 25-nut. Taamaammat unaannannguaq nalinganik appaangaatsiarpoq. Qaqortorlu qiviarutsigu imminut akilersinnaassuseqartinniarlugu inatsimmi allaqqavoq sipaarfinnik peqartariaqartut. 2018-imi kiffartuussinermut isumaqatigiissutit 258 millioninik sipaarfiginerusussaapput. Tassani qulimiguullit peernissaat ukiumut 38 millioner sipaarsinnaanissaat naatsorsuutigineqarluni. Taannalu pinngippat ukiunut 20-nut aamma iluanaarutissat 619 millioniusimasut 516 millioner missaanni aamma annaassavagut. Taamaammat kiffartuussinermut isumaqatigiissutinik massakkut neriorsueqattaarnikuupput partiit allat, allanngussanngilaq. Oqanngilanga allanngussasoq, massakkut nassuiaannarpara qanoq ataqatigiinngitsiginera aalajangersimasaat aningaasanullu atuinerit. Qanoq akisussaassuseqanngitsigisumik ingerlatsinersut. Tassami Qaqortumi mittarfiliorneq mittarfiinnaanngilaq. Qaqortumi mittarfiliorneq tassaanikuuvoq aalajangerneq qulimiguullit peerlugit kiffartuussinermut isumaqatigiissuni Kujataani atorunnaarlugit. Tassa aalajangernikuunerup qitia. Imaanngitsoq isumaqatigiinnga nassuiaannarpara qanoq imaattornikuunersoq. Kisiannili ullumikkut qulimiguulinnik kiffartuussinermut ingerlaqqiinnarluni. Allappoq aamma ukiup ataatsimik taamaallaat sivitsornikuullugu allaqqanikuugamimi piissasut Kujataani qulimiguullit. 16. april 2026 Qaqortup ammarnerani ukioq ataaseq kiffartuussinermut isumaqatigiissuteqarput. Kisianni taanna nalunaarutigeriasaarpaat. 125-nnguatsiarput Narsami Nanortalimmilu timmisarnittussat. Taavalu kiffartuussinermut isumaqatigiissutinik nereroortitsiniarlutik 2030 tungaanut. Taava tupinnartua. Taanna qiviaraanni. Taava sipaarutissaralugit landskarsimut iluanaarutissanik neriorsuutaanikut isumaqaleriasaarput taamaattoqassappat minusernerussaagut landskarsimi. Takinerunngilaq. Immaqa nassuiarluarnerusinnaavoq imatut. Aningaasartuut ataasiinnaannginnami arlaqaramik imminut akilersinnaassusaanut nassuiaataani. Siulleq mittarfissualiorneq akisunerulerpoq. Akisunerulangaatsiarpoq, paasivarput mittarfeqarfinniit. Isertuunneqarpoq taanna Inatsisartuni sivisoorujussuarmi. Paaseriasaarparput. Ila uagut aningaasaatigut pillugit pinnguartut Naalakkersuisut. Tullia, kiffartuussinermut isumaqatigiissut takanani. Pingajuat, kiffartuussinermut isumaqatigiissut qulimiguulinnut. Tamarmik taakku akitsorput. Taava kinguarsarneqarpata, allanngorneqarpata, peerneqarpata sipaarutissat. Ja, kiffartuussinermut isumaqatigiissutit arlalinnut taanna pilersitsiinnarput. Kisianni Qaqortoq mittarfia pilersaarutit malillugit taamani tassaasimavoq kiffartuussinermut isumaqatigiissutit piiaaniarlutik. Ja. Immaqa oqaannaraanni qulimiguullit takanani peerlugit umiatsiaannarmik angalasalernissaq siunnerfigineqartoq. Isumaqatigiinnikuunngilara aamma taanna taamani. Taamani aamma oqaatigaara piviusorsiunngilaq. Kisianni 18-imili takusinnaalereerpaat. Plussertarnikuunerat assigiinngitsut ukua piviusut qiviaraanni 2016-imiit periarfissat ukua assigiinngitsut takutereerpaat qanoq minusertigilertussaanerlutik. Nunatta iluaniittut mittarfeqarfiit. Politikerillu soorlu suunngitsut, ajunngilaq, Nuuk Ilulissallu mittarfissuartaaqqat sinneri sussa. Suminngaanniit aningaasalersussanerlugit naloreerlugu. Taamaammat ukua takutereeraluarpaat periarfissat assigiinngitsut ingerlaannaq minusertitsipput nunatta iluani. Kangerlussuarmut tunngatillugu. Matusiumannginnikuunerat, uivernerat taamani paasigamikku inuit nuannarinngikkaat Kangerlussuup matunissaa, suna tamaat ajorteriaannarpaa. Tassami peerneqanngippat kiffartuussinermut isumaqatigiissutitut, peerneqanngippat mittarfittut, imaanngitsoq piiarneqassasoq, suli sakkutuunut imaattorsinnaavoq kisianni mittarfittut inuinnarnut atorunnaanngippat sipaarniutissaralugit tamarmik pinngitsuussagamik, iluanaarutissaralugit. Tassa taanna alternativ etsimik taaneqartoq taamani Kangerlussuaq heliportinngorpat 619 millioninik ukiuni 25-ni iluanaaruteqassaagut. Imaluunniit Kangerlussuaq mittarfiinnartut atorneqarpat 98 millionit iluanaarutissaasut. Halv milliardimik imminut akilersinnaassusaat 18-imilit apparpoq. Ammaannarpat. Aajuku ajortortai ilanngussornagit. Taamani kisitsisit aajuku aallaavigiinnarlugit. Suli aningaasartuuteqarneruneq taavalu nalikillisaaneq tamakku ilanngutinngiivillugit. Taava 2025 siorna aamma ukioq manna piviusut takkuteriasaarput. Ilulissani nalikillisaaneq naleeruppoq. Nuuk nalikillisaaneq naleeruppoq. Qaqortoq nalikillisaaneq aamma annertunerusussaagunaraluarpoq kisianni ajunngilaq. 3 milliardit tungaanut nalikillisaapput. Nalikilliniipput. Sooq piviusut toqqortersinnaajunnaaramikkit. Aningaasanik pisariaqartitsiinnavikkamik. Suli. Taavalu inatsisit taamaallutik. Suli plussertussaasussaagaluarlutik plussersinnaanngippata taava nalunngilaat regnskabikkut ingerlatsinerminni takutittariaqarlugu qanoq inissisimanerlutik. Taava nalikillisaapput. Taava nutarteraluarutsigu piviusut ikkussorutsigit. Aajuku uanga kisitakka. Ukiunut 20-nut. Siullerpaaq 2018-imi kisitsisit nutarterlugit ajortortai ikkussornagit. Kisianni piviusorsiornerulaartumik ikkussaq. Ukiunut 20-nut inissippat. Tassa imaappoq ukiunut 25-nut neriorsuutigivaat qanoq inissisimassanersoq. Ukiunut 25-nit 20-nut appartikkukku 600 millioninit 230 millioninit ingerlaannaq appassaaq. imminut akilersinnaassusaa. Ukiut tallimaannarnik allanngorlugu. Taava tapiissutit ilanngukkukkit allisimasut mittarfeqarfinnut ingerlaannaq minusi 481-imut pivoq. Taava ukua tullia qiviarukku qulimiguulillu ilanngukkukkit halv milliardinik ajorseriaqqippoq. Qaqortoq nalikillisaanera ilanngukkukku 300 million katillugit minnerpaamik 1,1 milliard missaani ajortereerput. Ukiunut 20-nut inuiaqatigiinni sunniutissaat. Tassa milliard sinnerlugu ajunaarnerussaagut ukuinnaat assersuutigalugit. Piviusut ikkutilaaginnarlugit. Pisimasut immaqa taamatut taakku utoqqatserpunga. Taava aajuku takutinniarlugu qanoq pingaartiginersoq neriorsuutit piviusorsiornissaat. Massakkut takutitaara 1,1 milliardit tassaapput iluanaarutissaat tamavimmik pippata. Taakku minillugit soorlu tapiissutit mittarfeqarfinnut, qulimiguulinnut, qaqortullu akisunerulernera. Sinneri tamavimmik 100 procentimik pigukkit, qulaani takutinnikuusakka billetsit akikillinerat, angalasuut sivikinnerusumik angalasaarnissaat, hotelimi unnuisannginnissaq ilaalu ilanngullugit, 100 procentimik taakku pigutsigit, 1 milliard sinnerlugu ajunaaruteqassaagut. 75 procentia taamaallaat pigutsigu, ilaannakortaa 1,7, affaannaa pigutsigu 2,4 milliard. 25 procentia pigutsigu 3 milliardinik inuiaqatigiit ajunaarnerussapput ukiut 20 iluanni. Akisunerulissaaq nunatsinni inuuneq 3 milliardinik ukiuni 20-ni tulliuttuni. Tassa angalasut kisitsisaat qassiunerat, hotelit ineqarsinnaanerat, takornariassat qassiunersut, taavalu ulluinnarni ingerlatsinermut aningaasartuutit malinngippassuk naatsorsuutitik taamani malinngereerpaat, tassa taanna nassuerutigisaat, taava iluanaarutissat apparaluttuinnavissapput. Tassa kukkussut ataasiinnaanikuunngilaq mittarfissualiornissamut aalajangiinermut tunngaviusoq, tamarmik kusassaanikuunermik piviusorsiornikuunnginnermik aajuna takutitsinerat. Sumiuna ajutoortut? Sunaana tunngaviusoq nalikillisaanerani 3 milliardinut, soorlu ukiut tamaasa minuseriasaartut? Aajuku ajornanngitsuaqqat takutissinnaasagut. Angallanneq ataatsimoornerulertussaagaluarpoq Nuuk Ilulissallu aqqusaartalerlugit Kangerlussuaq atorunnaarlugu. Kangerlussuaq politikkikkut aangaliunneqarpoq ingerlaannassaaq. Sanaartornermut aningaasartuutit naatsorsuutigivaat sippuinavianngilagut. Ja, oqaasertaleqqittariaqarunanngilara taanna. Ulluinnarnilu ingerlatsineq. Taannagooq misilittagaqarfigigakku taamaammat mittarfeqarfiit A/S-inngorpaat torrannerusumik aqutsisinnaaneq akikinnerulissammanngooq mittarfeqarfiit ingerlanneraniit, taamaammat mittarfeqarfiit A/S-inngortippaat, taamani Naleqqamiit Inuit Ataqatigiit oqarfigaakka ukorsiinnguit qaatulaarniaritsi, akisunerulertinnialerparsi, eqqunngitsunik paasitissiinialerpusi, upperinngilaatigut. Takusinnaalerparput akitsorput suna tamaat. A/S-innguinnartoq. Kujataani qulimiguulinnik sipaarfinnik ikkussinikuupput ingerlatiinnarlugulu. Takornariarparujorujussuinngooq takkussuutilerput. Massakkut taamani aamma oqaatigaarput, hotelinngooq naammattut pigineqanngimmata, naatsorsuutit appangaatsiartariaqalerpaat. Ja, hotelilluunniit aamma sananeqaraluarpata. Aamma taama amerlatigisinnaanngillat. Takornariassat sulisassaqanngillat nunatsinni suli. Ineriartortitsineq taanna arriitsuararsuugami taanna. Ukua tamavimmik taakkuinnaat qiviassagaanni killormorluinnaq imminut akilersinnaassusaanut ingerlapput. Taamaammat tunngaviatigut siunertaanikoq tamaviat asooreerpaat. Asuli sivikitsumik imaasilaaginnanngilagut, ataavartumik aajuku ajornartorsiutissagut. Taava aajuku tikilaarusutakka. Neriorsuutit, billetsit akikinnerulernissaat. Uanilu ersarittorujorujummik allaqqavoq. Naatsorsuutigineqartoq. 4.800-miit 5.800 kronimut akeqassasoq Nuuk, København, siumut utimullu grøn billetsiugallarmata. Tassa fuld flex. Tassa taanna naatsorsuutigineqartoq. Akiagooq appassasoq tassunga. Massakkut akikinnerpaaq fuld fleximik takusinnaavarsi aajuku ikkussuutigisakka. Air Greenland akii 11.090 kronimiippoq, 14.506 kronimi, businessiunngilaq, saavaniunngilaq. Takussit, taavalu ukua flexit. Taava soorlu oqaatigiga 100 procentimik neriorsuutit, 0 procentimik neriorsuutit, sorlermiippugut. Una qaninngilarpulluunniit. Pingasoriaatingajaanut pivoq ullumikkut grøn billetseq neriorsuutaat akikillisussaq. Inuiaqatigiinnut iluaqutaanissaa peereerpoq. Milliardimik aana aallerfissaraluat. Immikkuullarissumik aana iluanaarfissaq inuiaqatigiittut peereerpoq. Qanoq neriorsorneqarpugut? Akikinnerooq akitsuutitaqanngitsoq mittarfinnut 3.800 kroner. Kingusissukkut pisiaq, killilersuutitaqanngitsoq 4.800 kroner. Taava akitsuutit qaavatigut, 500 kroner illuittut cirka. Tassa neriorsuutigineqartoq. Taamaammat 1.000 kronimik akitsuutinik peqassaguit siumut utimullu tassa 4.800 qaavanut taanna. Tassa 5.800 kroner. Taavalu Nuuk Kangerlussuaq aqqusaartarunnaarlugu akikinnerulernissaa tassa tamaviat neriorsuutigineqarpoq, mittarfinni neriorsuinnanngillat, akikinnerulernissaa neriorsuutaavoq politikkikkut. Akit takuinnarsinnaavugut, Air Greenlandimut alakkarterigama aajuku assigiinngitsut. Nalinginnaasoq 5.117 kroner siumuinnaq. Takusseq 4.857. Jet Timikkut 5.993. Standard Flex tassa allanngortissinnaasoq 7.253. Siumuinnaq aajukua. Taava ullut assigiinngitsut uani takutinnikuuakka aana siumut aappaa utimut. Ataasinnguamilluunniit qaninngilaat neriorsuutaanikuusut. Takkuttoqarpa? Apeqqutinni imaassinnaavoq. Nuuk imeq pillugu ullut arlaannik maattorsinnaavunga aamma suu. Nukappiannguaq allappoq. Takornarialerineq ullumikkutut ingerlaannassappat avataaniirsut takornarialerisinnaaqqissappata. Takornariaqarneq aamma innarlissuarput soorlu ukiut siulii qanoq pakatsisigisoqartigissava sullinneqarnermut qanoq illit isiginnaavit oqaasertalerlugu tikikkumaarpoq aamma kingusinnerulaartoq taanna. Eqqunngingaarmat Flight and Sleep akikitsunik tuniniaanikooqisut Kangerlussuakkoorlugu Danmarkimut. Suu ilumoorputit. Taava aana neriorsuutit taanna takutinniarlugu. Billetsi akikillippat. Naameerussi una sipaarniutissaq, inuiaqatigiinni iluaqutissaq taava piissavarsi. Ilamineq akikillinerulaaginnarpat, akikinnerujussualernani. Taava una appalaaginnassaaq. Kisianni akikillinngippata. Akikilliva, akikillinngila. Taakkuinnaagami periarfissaq marluk. Aajuna annaasassaq sipaarniutissaraluaruvoq. 4.800 pinngikkuit una tassa siumut utimullu. Una sipaarniutissaraluaq pisinnaanngilaq. Angalaneq sivikinnerulernissaa tassa Nuummiit, Nuummiut kisimi atorfilittut uani eqqarsaatigineqarnikuugunaramik hotelillu. Sivikinnerulerpa? Qasseriarluni minngitsoornikuuaa maani Air Greenlandi. Ila uanga ilimagivallaanngilara ukua sipaarniutaasimasut taamarujussuusut. Imaassinnaavoq 50 procentiinnarmik taakkuusut. 50 procentiinnarluni 75 procentiinnarluni pisimagutsigu. Ukua kisitsisit innarliileriissapput imminut akilersinnaassusaanut. Eqqaamallugu ukiunut 25-nut iluaqutissartai 619-iinnaapput, 619 millionit. Billetsit peerutsigit sipaarniutissaraluat minusi milliardiusoq, Taava minusumik pereerpugut ukiunut 25-nut. Neriorsuullu taamani Air Greenland qaninngilaaluunniit, alaangajanngilaluunniit. Kisianni taava kikkut akisussaappat? Aalajangiineq, ingerlatsineq, akiliinissarlu tamarmik immikkoortinneqarput. Politikkikkut aalajangerneqarpoq mittarfissualiortoqassasoq. A/S-iliortoqarpoq. Uagut aqutariunnaarparput. Regninginik piinnarpugut, kiffartuussinermi isumaqatigiissutit landskarsimannguaq akiliinnassavagut. Apeqqusernagit. Regningimik allamik nassinneqarpugut, inuiaqatigiit aammalu danskit naalakkersuisut akiligassarisaat. Kikkut soraarsittaappat? Politiinut tunniussisoqarpa atornerluinertut taallugu inuiaat aningaasaataannik? Nul. Kisianni politikkikkut akisussaatitsineq aningaasatigooriinnaanngilaq. Kisianni qinersisartut salluliorfigalugillu akisussaaffimmi tigusisinnaannginnermik uani ersiuteqarpoq. Namminersorneq imaluunniit uppakaatitaaneq. Neriorsuutigineqarpoq toqqaannarnerusumik angallanneq ingerlalissasoq, akikinnerulissasoq, ineriartornerlu pitsaaneq, suli taanna, suni tamani atoqattaarpaat, ineriartornermut uunga mittarfissunnguamik peqataatitsippunngooq. Kisianni navianartut, ernumanaatillit, suli pisariaqartitsineq aningaasanik, tapiissutit, attartueqattaaqqinnerit ilaalu ilanngullugit ernumatitsipput. Politikkikkut aalajangiisarniarutta imminut napatitsinnut suliaqartariaqarpugut, neriorsuutaannarniunngitsoq, taavalu allat akilerumaarpagamik eqqarsarnerunngitsoq. Namminiilivinnissarput eqqarsaatigalugu una nukittorsaava Kalaallit Nunaanni immaqa sanngiillisaataava, sanngiillisaataava una. Politikkikkut apeqqutigineqarsinnaasut uani ilannguppakka. Sooq taamani 21-mi 900 millionit pisariaqartitsilermata? Sooq tunngaviusut nutarterneqanngillat? Sooq qiviarumaneqanngillat inuiaqatigiinni kingunissai? Business case-iliuinnarput. Inuiaqatigiinni sunniutissaat qiviarumanngilaat. Sooruna Qaqortoq qiviaqqinneqarumanngitsoq? Tapiissutinillu ingerlatsitsiffigineqaannarluni. Sooruna kiffartuussinerit isumaqatigiissut Kujataani ingerlatiinnarneqartoq tunngaviunikuulluni sipaarnissamut imminut akilersinnaassusaanut? Kia akisussaaffigivaa mittarfaqarfiit massakkut tapiissutissaat annertusiartuinnavittut aammalu Nuummut Ilulissanut? Sooruna ukiut 20 eqqartoqattaarikka? Nalinginnaasuugami ukiuni 20-ni makkua kisittassallugit. Sooruna 25-asut? Sooruna ukiuni unneruinut mittarfiit atorneqarsinnaanerat eqqartuleriasaaraat? Uffalu Danmarki eqqaartinnialeraluariga qanittumi. Atorunnaassagaluarpoq aamma taava tassa. Nalikillisaanerit taamaammat paasisinnaavakka naleqanngillat massakkut. Danmarki qaarteriaannaavai nunarput paariniarlugu ersisaarinerup aqqani. Aajukua nammineq qiviarsinnaasasi. Tamarmik kisinnikuusakka tassaapput nammineq atornikuusaat kisitsisit. Uanga ukiuni 20-ni allannguinnarpara. Assersuutitut. Sooq piviusorsiornerorusukkama naalakkersuisuninngaanniit. Taanna immaqa tassunga naammassitillugu eqqarsarpunga apeqqutisi qiviaqattaalaarniarlugit. Tassa akikillinngillat billetsit ilaa, tassa taanna malunnarpoq arlallit aamma malugereersimagaat. Suulut aperivoq, 1199 meterisut takitigisut iluaqutissartaralugit nassuiaalaarsinnaaviuk? Ja, ajornanngitsoralaajuvoq, immaqa nunatsinni angallannermut misissuisoqarnikuugami. Tassani takutinnikuugaat mittarfiit pioreersut naannerit tamavimmik 1199-imut tallineqassappata qanoq akeqassava. Nuuk, Ilulissat, tamakku tamavimmik ilanngullugit. Maniitsoq, Upernavik. Sooq 1199-imut eqqartuivugut. Eqqartuivugut pingaaruteqarami eqqaamassallugu ullumikkut Air Greenlandi innuttaasut sullisinnginnamigit imminut sullikkamik. Mittarfissuarnut timmisartorujussuarsinikuupput, Tamavitta akilikkagut. Sineriammi najugaqartut aamma. Kisianni Nuummiittut kisimik Ilulissaniittullu kingusinnerusukkut iluaqutissaannik. Taamaammat massakkut suli tassa ottet atorneqarput. Ukiut oqarusuppunga 30 matuma siorna sananeqarunnaarnikut. Tassami. Ingattajaalaarluni taalaarpara taamatut. Nutaalianik timmisartuserusunngillat. Soorlu aamma kiffartuussinermi isumaqatigiissiffiusuni nutaalianik qulimiguuserusunngitsut nunatsinni tulluartunik. Upernaaq qiviaannarsiuk, Qaanaaq qiviaannarsiuk, Tasiilaq Ittoqqortoormiut, angallannik qiviaraanni assartuineq, fragtit, qanoq ajornartiginersut massakkut tasoortanik. Sisimiunut, Maniitsumut, Paamiunut, immaqa aamma tassa massakkut Qaqortumut. Aporfinnik ulikkaavissussapput timmisartut tulluanngimmata mittarfeeqqanut 799-imut. Taamaammat ATR-inik pisimasinnaagaluarput tassa tassaavinni marlunnik motorilik taamatut taalaaginnassavara saavatigut fragteqartartut ilaalu ilanngullugit. Nutarterisimasoqarsinnaagaluarput 500 millionit nalinganut mittarfiit tamarmik tallilerneqarsimasuuppata. Taavalu taassuma qaavatigut 600 millioninut Qaqortoq mittarfilerneqarluni. Imminut akilersinnaassusaa 1 milliard katillugu atuinermi attartuinngivilluta annertunerujorujorujorujussuuvoq. Billetsit tassani akikillissagaluarput ingerlaannaq. Så iluaqutissartariaqarlugit annertoqaat, kisianni ajoraluartumik tassa kissaatigineqarnikuunngitsut. Lars Goliathsen eqqartukkannut apeqqutiga tunngagaluarpoq takullaqqunaraluaq ujalaassavara. Lars Goliathsen. Tut, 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 tut. Aana. Nuummi mittarfimmi Kangerlussuarmilu ETOPS aammalu alternativitut Greenland Airportsip naatsorsuutai arlaatigut qanoq inissisimaneri arlaatigut takussutissaqartissinnaavigit. Tassa ajornartorsiuterput tassaniikkami Nuuk tulluannginnami ETOPSitut. Aporfinni ulikkaavikkami silarlutsillugu ilaalu ilanngullugu. Kangerlussuaq tassani taaliusorujuulluni. Taamaammat 2018-imi makku saqqummiuteqattaaraluarpugut oqarluni ukorsinnguineq una eqqarsaatigilluagaanngilaq. Taamaammat una takusat ETOPSimut tunngasoq ilumoortortalerujorujuuvoq. Alternativitullu aamma atornissaq. Tassa alternativ isumaqarpoq silarlutsillugu mikkiartorfigineqarsinnaasoq mittarfik. Taama taallulaaginnarpara. Taamaammat eqqumiitsorujorujuuvoq suli ullumikkumut qanoq akeraritigineqarnersoq Kangerlussuaq. Paasinnginnamikku amerlanerit akisoqutitut isigalugu uffa sillimaniarnermut annertoorujorujussuarmik sunniuteqartoq Kangerlussuaq. Iluaqutitut. Taamaammat sakkutuut maani sakkutuut timmisartui uninngatikkusunngillaat ilaat Nuummi Kangerlussuarmiitikkusuppaat. Aamma Amerikamiut Kangerlussuaq soqutiginerujorujuuaat. Taamaattorli maani qallunaat sakkutuui najugaqarusukkamik manna sakkutooqarfinngortippaat. Arne allappoq: Tamassa naalakkersuisooqatigiit malinnaapput tulliani Inatsisartut ataatsimiilerunik kamassapput imminnut kusassarniarsaralutik tiaavulukka. Naamik ajunngivippoq, tassa taamaammat una unnummut una suliarilaarusukkiga takuniassavaat iluaqutaanngitsoq kusassaanertik. Iluaqutaanngilaq. Kusassaaniarsaripput suli ullumikkumut. Kisianni kisitsisinnaagaanni ajornanngitsoralaaruk paasissallugu qanoq akisussaassuseqanngitsigisumik ingerlatsinersut. Unaannaanngilaq. Unaannaanngilaq. Erngup nukissorfiliorneq, sakkutooqarfiliorneq Nuummi, umiarsualiveqarneq, eqqaavilerineq, suna tamaaviat qiviarsinnaavarsi, atorfilittat isumassarsianik ingerlarsorujoorneq, atorfilittallu piviusut nalullugit. Killiffigitippaat una. Takussavarsi atorfilittanaasiit saqqummeeqattaalissapput, aa, imaasiorta, imaasiorta, mittarfissuarni imatut oorisiussaagut, oorisiorfiunngillat mittarfissuit aningaasartuutaapput inuiaqatigiinnut. Tassa taanna tusaatikkusunngisaat inuiaqatigiinnut. Minuserujorujussuaq inuiaqatigiit pilliutigalugit suliaq. Ulloq tamarmi massakkut ammaneri pilliutaasussaapput inuiaqatigiinnut. Akisunerulersitsipput nunatsinni inuuniarnermi. Takinerunngilaq. Akikinnerulersitsinngillat qanorluunniit qiviaraluaraanni. Aluu, Benti. Aluu. Politikerit kiffartuussinermik naammassisaqarniartuunnginnerpat kiffartuussineq akilersinnaanersoq akilersinnaannginnersorluunniit nalilersoqqittariaqannginnerpa naligiissuunissaa anguneqassappat? Jo, aluu Etiopiamiit. Jo, nalilersuisussaavarput, akisussaaffeqaraluarpugut innuttaasut aningaasaatai torersumik atornissaat qulakkeernissaannik. Taamaasiortoqarumanngivippoq. Aluu Ivinnguaq. Taamaammat jo, politikerit akisussaaffigaluarpaat taanna. Qivialaarsiuk Puisi A/S taamani 70 millioninik annaasaqarmat. Qanoq kinguneqartitsippat pisortaasunik siulersuisuniittunik ilaalu ilanngullugit. Massakkut milliardi qassinik annaasaqarpat, qanoq kinguneqarpa? Akerlianik uanga qinngajuummertaagara tusaraangakku tikkuartuineq, Naleqqami qinigaa ataaseq parnaarussaanikoq 100.000 sinnilaarlugu atornerluimmanngooq. Eqqartuussivikkoornikuuvoq taanna. Ukualu milliardilikkaat ataasinnguamilluunniit naamik qiviaqqinnaartariaqanngillalluunniit immaqa taavalu eqqarsarpasippoq. Taavalu inerisaasuusaarniarsarineq tunngaviusuumillu ajornartorsiutit aaqqikkumanagit. Tapiissutinik ingerlarsornissaq sualummik Danmarkimiit tassa siunniuffigileqqavaat naalakkersuisooqatigiit. Sooq taanna taama ersaatsigisumik taasinnaavara Qiviarsuup Ittoqqortoormiut mittarfissaa. Sooruna qangali aallartinngitsugut qinnuuloorlutik aallartinnikuugamik Danmarkimut, Danmark qineramikku, Danmarki akilertussaammagu taava uagut sussanngilagut. Imminut akilersinnaanerpaarpaarpaaq tassaavoq Ittoqqortoormiut mittarfilernissaa. Imminut akilersinnaassusinnut ilaasoq Tasiilaq mittarfilernissaa. Sooq nikeriarsinnaanngilagut taakkununnga? Sooq 400 millionit erngup nukissiorfigianut sananiarsarivaat Nuummi paasillutigalu akisuallaarujorujussuartut neqeroortitsigaluaramik uniinnarnikuuvoq, nikeriaqqinnikuunngilaq, suli pinnguarput, suliffeqarfimmi tassani aningaasanik taakkuninnga. Suni tamani pinnguarujoorput, uanga oqaatsikka pinnguartut. Tassami siunertartik sumut tamaanga sangutereernikuugamikku, EU-mi tapiissutinik pinnguarniassagamik arlaannilluunniit. Inuiaat kalaallinut tunnineq ajorput taakku tapiissutit ullumikkut. Så. Ja. Julius allappoq, eqqaaveqarneq isaani aamma sodavand puukui utertittarneri aamma tassunga ajortumik ingerlalersoq takuneqarsinnaalissaaq. Taanna qangalili ajortumik ingerlalereernikuuvoq. 50 million tungaanut taamaallaat aningaasartuuteqassasut kommunit naatsorsuutigineqareersoq takutinnikuuvoq, tassanngaanniit halv milliardimik attartuisussanngoriasaarlutik. Puukunut utertitsisarnissaq uanga kisiartaallunga, Demokraatit tamarmik tapersaat taamaasissaaq oqaatigivara akisunerulissaaq inuuniarneq nunatsinni. Nej, nej, nej. Qorsuuneruvoq, pingaarneruvoq, bla, bla, bla. Paasileramikkulu akisunerulersoq. Demokraatit eqqaamavara taamani tikkuartuingaatsiarmata naalakkersuisooqatigiinnut. Akisunerulerpoq. Ja, aalajangigarsi akisunerulersitsivoq. Taamaammat ilumoorluinnarputit. Isaani imminut akilersinnaassuseqanngivippoq, akisunerulertitsiinnarpoq inuiaat kalaallinut inuuniarnerannut. Aluu Aasianniit Uuli Suulu allaqqippoq. Mittarfiliornermi avataaniit suliartortitat akileraarutaat sooruna kalaallinik annikinnerusoq 35 procentiummammi kalaallit 42, 44 procentillu akornanni. Tassa taamani imminut akilersinnaatitniartuusaangaaramikku. Tassa appartippaat kommunimut akileraartussaajunnaarlugit. Qassit maani najugaqaannalerpat? Ila qallunaanut værsgoinnavikkamikku nunarput. Qallunaat toqqaraat, ersarissumik aamma taareerpaat naalakkersuisooqatigiit. Taamaammat kalaallinut akilersinnaannginnissaa maani najugaqarneq siunertatuarpasippoq naalakkersuisooqatigiinni. Uanga naliliinni. Imminut nersorniarneq kukkunerunngilaa. Taamatut iliortut qineqqusaarutit ataasinnguamilluunniit eqquutsinnagu nersornaatitsineq ingerlakkaat. Immaqa uanga taanna oqaasertalerpallaanngikkaluarukku, uanga medaljalersuisinnaaguma nersornaajunngitsoq. Uanga kuultimik tunniussisimassagaluarpunga neriorsuutinik qimarratiginninnerpaamut. Ramsø allappoq, Kim K. oqarpoq, tiilertaarpaat mittarfiit akilereersut ilumuunngilaq. Ilaananngilaq. Katillugit 5,8, 5,9 milliardioqqooqaat tassunga atorput. Tamaviisa akilernikuunngilaat attartuinikuupput, attartukkanik ulikkaavipput milliarderpassuarnik. 25-innarmi 1,1 milliardinik attartukkatik ilaqqippaat. Milliarderpassuarnik attartuinikuupput. Naluara sooq taama oqariartuuteqarnersoq taamani, qaamaasakinnerunersoq, nalunerunersoq, suunersoq, naluvippara. Kisianni naamik akilernikuunngivipput mittarfissuit. Uvi allappoq: Periarfissanik ujartuivinngaangat Naleraq, tupinnaqaat ataatsimiititaliami issiasut akerliujuarmata. Qinoqqusaarutinik iliuuseqaqqassanatik tamanna tukappallaaqaaq. Ja. Ittoqqortoormiini Petrus og Ingeborg malinnaapput taali. Taamaammat ullumi killiffik mittarfissuarnut atulaarusussimavara takutinniarlugu qanoq kusassaatiginerat, uteqqissavaralu suli oqalupput nassuiarniarsaralugu mittarfissuit aningaasanik kaaviiaartitsilerpunngooq maani vækstmotoritut taallugu. Ineriartortitsinermut massakkut tunngaviuppunngooq. Naamerluinnaq. Nunatsinni aningaasartuutit annerpaarpaarpaajupput. Naleqanngillat allanik. Isaatitsiviunngillat, aningaasartuutaapput. Aningaasartuutaaffiupput. Soorlu oqartunga akilernikuunngillat, attartuinikuupput oorerparparujussuarnik. Atuisut akiligassaat. Immaqami politikeriugaanni allat aningaasaataanni inuuneq taava akeqanngitsutut nalilerneqarsinnaapput. Kisianni uanga politikeritut taamatut oqaaseqarnissara kanngugaara. Taamaammat ersarissumik akiitsui tassaniittut taasariaqarput. Akiitsoqarput. Akiitsorparujussuaqarput. Air Greenland timmisartorujussuarsinikuuvoq. Qulimiguulilli nutarterumanagit kisianni qulimiguulinnik atuisartut timmisartorsuarmik angalasussaanngitsut tamarmik akilernikuusaat. Imaaginnavippoq. Aluunnguaq Nielsi. Tamassa. Qulinngulerpoq. Eqqarsarlunga tassunga unnummut mittarfissuarnut saqqummiineq killeqartinniarlugu. Suut tamanut tikillattaalaarsinnaagatsigit kisianni mittarfissuarnut takutilaarniarlugu aamma takivallaartikkusunnagu, naalakkersuisooqatigiit imaassinnaavoq una isiginnaalaarusussagaat, kisitsisit takullualaarlugit. Nittartakkumami iliumaarpakka Facebookinnut assilulluni una saqqummiunnikuusara tamaat ikkussinnaavara, arlaatigut paasilaassavara qanoq ikkutissanerlugu. Qiviarumaarpaat, kukkunersiorneqarusuppat takanna. Kisianni takusilaarniarlusi imaannaanngitsorujummik killiffeqaratta. Kusassaanerujorujussuaq uanga qattutigivillunga qattuppara, akuerinngivippara. Aap, nalunngilara illuatungiliuttuullunga, taamaammallu qinerseqqinnissaq tupinnarunanngilaq kissaatigigakku. Kisianni qinerseqqinnissamik uanga noqqaanavianngilanga uanga siuttunngorniaannarlunga. Kisianni tukangaarmat isiginnaartuinnanngornikuullutik naalakkersuisooqatigiit USA-mut, Danmarkimut, kikkunnut tamanut, makkua akisussaatitsisuunatik killiffeqarnerat, taanna uanga erloqissutigaara inuiaat kalaallit sinnerlugit. Nalunngilara taanna soqutiginngikkaat, kisianni inuiaqatigiit kalaallit tassa danskit, filippinerit, kikkut tamarmik allat sullikkusunnerugamikkit naalakkersuisooqatigiit uteqattaarpaat racistiunerusoq kalaallit salliutinneqassappata, inuiaat kalaallit sullinnissaat nuannarinagit. Suaartaqattaarlugillu Kalaallit Nunaat kikkummaa pigigaat ilaa. Så unnummut tassunga imaattussaanga. Hansi imaat Piili Salloqinak upakaatitsilaarnik, upakaatisilaarnik, torrak. Tassa aamma ilaasa isumaqatigineq ajorpaat qanorluunniit qiviaraluarunik, kisitsisinnik saqqummiigaluaruma iluaqutaaneq ajorpoq ilaanut. Kisianni tassa ileqqora piviusut aallaavigalugit saqqummiuaannarpunga. Soorunami politikkitaarpoq kisianni uanga imakku kusassaatigineq ajorpunga naalakkersuisooqatigiit aana 2018-imi 21 25-mi ukioq manna kusassagaat ataatsimeersuarnermi kinguneqartitsiffiginngisaat tupigilluinnarpara. Tusagaqanngivippunga politiinut tunniussisoqartoq, akisussaaffimmik tunniussisoqartoq. Siulersuisuunerit pisortaasut akisussaasussaagaluarput suliamut. Kisianni naatsorsuutigereernikuugamikku Inatsisartut malinnaatinneqarnikuupput isertuussamik, taanna nalunngilara. qanoq uunga assigiinngitsiginersut, soorunami taaqqusaanngilara. Kisianni imaannaanngitsorujummik killiffeqarneq avaqqunneqarsinnaanngilaq. Unnummut, qanoruna, USA-mut attaveqartarputit isertoq unaasiit. Una naggasiutigilaassavara Hansi, pasilliutiginiarsarisaa. Naamik. Takinerunngilaq. Nå, unnummut tassunga killitsitsigu mittarfinnut tunngasoq. Liveeqqikkumaarpunga tullia sammisaq qanorigaasiuk kommentarini iluassagaluaqaaq aamma takusinnaagukku usinnerusukkut una delerusukkussiuk soorunami. Qanorigaasiuk imatut saqqummiinerat takutitsilaarlugu skærmikkut. Annertuallaarpa, takivallaarpa saqqummiussara imaluunniit paasinarpa? Taanna kommentarersinnaassagajussuup iluassagaluaqaaq. Yes, ullumikkut qujanarujussuaq. Ajunngikkisi, tusaqqillu, nuanneqaasi.